Hello les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur la chaîne. Une vidéo شحال هادي ما درتش لكم ولكن je sais que هاد ديال les vidéos تعجبكم. اليوم j'ai un événement qui est très important. J'espère ما نكونش كنبان لكم بيضه بزاف على الكاميرا. مي اليوم عندي اول ميت اب في مدينه فاس. اول مره غنتلاقى لي زابوني ديال لا فيل دو فاس. اول مره غنيشانجي معاهم. اول مره غنشوفهم اكسترا. Donc voilà, j'estime que c'est un événement très important parce qu'on a des tlaqab la communauté qui me soutient chaque jour, li waqfa maaya li kad'amni etc. Donc غيكون عندنا ان شاء الله l'événement à 16h30 مع le magasin Era. Donc on est en collaboration avec Era باش ندير لكم هاد لي ميتاب هذا باش aussi نوريكم en fait une nouvelle boutique اللي غادي تفتح لنا في فاس اللي elle vous propose plein de marques les كاملين كيعجبونا à prix beaucoup moins cher à ce qu'on peut trouver sur le marché marocain. Donc voilà, alors d'abord je dis pour qu'on se prépare ensemble مازال ما درت والو honnêtement بحال الصباح مشي en fait لبست مازال ما عرفتش واش هاد اللبسه اللي غادي نبقى بها ولا لا مي لبست ان او اي ان با ومشيت صايبت شعري الصباح عند امين مون كوافور اللي كاين فاس بلوسوم بيوتي لاونج راكم عارفين. غادي نجي نجمع شعري بان بوندو بحال هكا بلا ما نوصيكم. الا عجبتكم لا فيديو متنساوش تخليو لي لايك ديالكم. الا اول مره تحولوا الفيديو ديالي سبسكرايب تابوناو لتحت سي غراتوي et ça fait plaisir. Donc باش غادي نبداو بلو تان. alors j'ai déjà utilisé ma base نوريها لكم بلاتي. Alors استعملت هادي ديال بيس كوزميتكس سي لا هيدراتونت اللي فيها لي بيرل روز. اللي بيان اونيتمون اول مره نتيستيها و المهم عاد كنتيستي ميمكنش نحكم عليها من اول اوتيليزاسيون. اي غادي نحاول فريمون نوتيليزي لكم دي نوفوتي في هاد لا فيديو هادي. مازال غندير لكم اون فيديو سبيسيال نوفوتي مي غادي نحاول نستعمل دي تروك اللي جايو من لو ماغازان ايرا دي تروك كو vous pouvez trouver chez eux الا كنتو بيان سور من فاس. Donc le fond de teint que je vais utiliser اليوم هو هذا le Accord Parfait ديال L'Oréal que je n'ai jamais testé, ce sera la première fois. Hop, donc غادي ندير une pompe. Voilà. La teinte بانت لي هي هذيك. وغناخذ une éponge Real Techniques parce que vous pouvez aussi trouver la marque Real Techniques هنايا في فاس chez Era. Oh, je sais que la plupart du temps que la marque Real Techniques c'est les chers etc. Mais ça dépend vraiment du vendeur. Par exemple je sais que la marque Real Techniques elle coûte son prix. Ou par exemple le magasin Hada vous la trouvez moins cher là ce que vous pouvez trouver chez Virgin ou chez les vendeuses Facebook, Instagram etc. Bon le fond de teint de L'Oréal honnêtement il travaille très bien. Il est très léger, il a une couvrance qui est très légère, il est très léger sur la peau. Regardez ce qui est bien c'est qu'il est modulable. Par exemple là je l'ai dit des imperfections ils sont vraiment tard. Une couche melfort, le rendu il est bien. Alors pour l'Ioma j'ai choisi en fait d'avoir un look très naturel, très glowy, un peu bronzé etc. vraiment parce que on peut dire quelque chose de trop chargé. My outfit je vraiment très casual parce que vraiment d'ailleurs avec mes copines ou là mon bridge donc je sais pas d'accord formel vraiment des copines, une bande de copines que je connais depuis longtemps etc. Voilà. D'abord l'anti-cerne on voit toujours. Alors l'anti-cerne, le fond de teint, la poudre de la même gamme, Accord Parfait de L'Oréal. J'espère l'anti-cerne de la couleur de l'Omziana. Il est légèrement rosé. غادي نديرو هو هكا وغادي نزيد فوقو كيحرقني par contre. What the fuck. اوه كيحرقني بلاتي نحيدو. بون انا حيدتو واقيلا فيه ان كومبونون اللي ما جاش كاع مع ما بو فريمون كي حطيتو بدا فريمون كيحرقني في هاد البلاصه هادي في مي زيو. دونك فوالا جو ماليش نعاود نستعملو. جي بري مون انتي سيرن من سيفورا غادي ندير منو هكا دي كو هكا اب نيت بور illuminer le visage. غادي ندير شويه هنا شويه هنا شويه هنا فوالا باش ميحرقنيش. Donc voilà, je vous disais vraiment اليوم je suis vraiment ravie, je suis vraiment contente. J'ai hâte ربعة تجي باش نشوفكم ونشوف les gens qui vont se déplacer على قبلي واللي جايين باش يشوفوني etc. Vraiment ça fait énormément plaisir. و vu que c'est la première fois اللي نتلاقى بالناس تفاس c'est mon deuxième meet-up اللي كندير في المغرب. Donc c'est vraiment génial. Voilà le résultat. Donc d'abord je vais venir fixer ou matifier le tout avec la poudre. Oh la poudre اللي خديت هي هذه Accord Parfait ديال L'Oréal toujours. ناخذ ان بانسو. بون انا هاد اليامات صراحه ما بقيتش كنبغي نماتيفي كاع وجهي كنماتيفي فريمون غير لي زون اللي خصهم يتفيكساو. دونك افيك ان بانسو بحال هكا ديال هدى بيوتي جو في venir prendre la poudre. Vu qu'elle est colorée خص فريمون لا دير لي ان effet هكا plâtre. Je vais aller prendre ma poudre translucide
la Peach Perfect ديال Too Faced. C'est une valeur sûre. و انا صراحه ما كنبغيش نتيستي هكا بزاف لي برودوي جداد باسكو فيو كو غادي نتلاقى بكم وخفت لا الماكياج ديالي يكون خايب و جو سوي جون انفلونسوس بوتي تقول هذيك تعطينا نصائح ديال لا بوتي وهي براسها ماكياجها شوف كي داير. دونك فوالا هادي غادي نجي نثبت بها لونتي سيرن. بصراحه فريمون شوي ايبر كونطونط ولكن عرفتي واحد لا بريسيون كنقول عندك تراجع عندك ما يجيوش يشوفوني عندك هذا ولا عندك فاش يشوفوني ما نعجبهمش ما نجيوش بحال ديك الوهله اللي كيشوفوهم فيديو في ستوري وداكشي قدرت شي وحدين نجاوبك حمقى ولكن ما عرفت. ودابا افيك ان غرو بانسو غادي نجي ناخذ داكشي اللي بقى وغادي نموديفي بيه وجهي كامل. الوغ من عند المغازان اير هذاك النهار خديت هذا ان فيت سي ان بلوش مكتوب عليه بلوش دو شي ماك مي لا كولور صراحه جاتني بلوس بور الي ادابتي ان برونزر. دونك فوالا غادي نجي نستعمل هذا comme bronzer. On va tester. C'est joli. ما ننساوش الشبهه ديالنا. وشويه هنايا Et voilà. Bon d'abord on passe au blush ou pour le blush خديت هاد لا باليت هادي من عند لا مارك تكنيك. C'est une nouvelle marque en fait elle a débarqué في المغرب il y a pas longtemps و جاتني vraiment c'est le dupe parfait de Makeup Revolution. هو les prix vraiment متقاربين donc je sais pas si on peut vraiment appeler ça un dupe. Donc غادي نجي نابليكي mon blush بان بانسو هكا ريال تكنيك que vous pouvez retrouver chez Era aussi. Donc غادي ندير هاد لو بيش هذا couleur très jolie qui donne bonne mine. Donc d'abord highlighter et pour l'highlighter عندي Goddess of Love ديال Makeup Revolution اللي جاي لهذا الشكل هذا. highlighter juste magnifique. فين هو mon pinceau ماشي نشوف mon pinceau فراح نزيد نسالي. Il nous faut une huile et une pince. Tu mets pause là, genre c'est bon là. Non مازال كيصور. ما لقيتش mon pinceau highlighter خديت هذا. Oh I will grab this. Ah, moi ça y est, j'espère qu'il est beau. Oh my god. Sans retremper mon pain sur l'origine de fait géant. Il est magnifique. Alors les sourcils comme عارفين ديما كنديرو le même produit كنستعمل هذا le Precisely là هذا c'est le Goof Proof de Benefit ou accompagné du mascara Brocolor de Golden Rose en teinte 5. Donc je vais les faire hors caméra, on en a les comme après. Et voilà le travail les sourcils done. Donc d'abord les yeux vraiment des trucs hyper naturels. Chez Era j'ai pris la petite palette هذه c'est une nouvelle palette من عند Révolution, la collection Jewels, si je me trompe pas. Donc elle se présente bhal haka. Ah oui, elle se présente bhal haka. Hop, elle est juste magnifique. Voilà. Donc pour rester vraiment dans quelque chose de très naturel, très bronzy, très glowy, etc. On va prendre mon pinceau. انا راه حوايجي تيتلفوا دابا ما فهمتش انا الا با كومبري مي تروك تالفين. Sinon demain mon pinceau Zoé va faire là. Bon, Adine Nakhod, il n'y a pas de teinte de transition là. Vu qu'il n'y a que 2 teintes mat, 3 teintes mat, Kane le pêche, le rose ou le marron, il n'y a pas de teinte de transition. Adine Nakhod, mon bronzer, Radin Gingelo, K teinte de transition. Donc voilà, Gingelo. D'abord je vais prendre un pinceau un peu plus petit ou un peu plus moins ou غادي نجي ناخذ هاد la couleur all night هاد le marron chaud هذا ونديرو en coin externe de l'œil. Vraiment réel pour étirer un peu le regard. Le marron il fait un tout petit peu patchy sur les yeux donc vraiment خدموه غير بشويه عليكم ما تحطوش بزاف تاع لا ماتيير dès le début parce que vous aurez du mal à l'estomper après. انا ناخذ un pinceau بحال هكا estompeur je vais venir estomper les bords. Je me disais bien presque كنفكر واش ندير لي لونتي واش ما نديرش لي لونتي واش ندير لي لونتي ما نديرش لي لونتي قلت صافي بقاي على طبيعتك وما ديريش لي لونتي. La toute dernière étape par rapport au four غادي نجي ناخذ une couleur اللي تكون هكا اللي تكون irisée très claire pour donner هكا شويه تاع brightness les yeux. Donc je pense غادي نجي ناخذ هاد la couleur هادي
C'est un maquillage vraiment hyper simple, hyper rapide, hyper facile à faire. Je trouve que c'est trop blanc pour moi, donc غادي نجي ناخذ هاد الدوري انكاونتر هاد لا تانت هادي وغادي نجي نديرها فوقو pour réchauffer شي شويه. Voilà, là c'est beaucoup mieux. ما عرفتش يبان لكم الفرق على كاميرا مي اون فري والله الا كاين فرق كبير. Les irisés de la palette, ils sont vraiment beaux. زعما الصراحه الدقال sont beaux. دابا غادي ناخذ لو ميم باسو اللي خدمت به لو مارون قبيله غير هو سون ريبروند دو ماتير غادي نجي ندمج ما بين لي كولور بجوج بحال هكا créer une bonne transition. Et voilà le travail. دابا غادي نجي ندير لو ميم مارون اون راتي لانفيريور. صراحه ما عرفتش واش نزيد ان بوتي تري دايلاينر ou pas. Je pense vraiment غادي نزيد ان petit trait, mais une virgule. Vraiment, il va suivre le trait de Messi l'anaéré pour donner un peu plus de profondeur au regard. Du coup, j'ai utilisé Hat Eyeliner de Makeup Revolution. Le packaging est juste waouh, il est trop beau. Des fois, c'est stylo à plumes ou Haka j'ai rose gold très joli ou la pointe quasiment très très fine. On fait une bille d'achel. Les quatre mots que nous avons, ils cherchent les combres, ce qui est bien. Donc voilà. Allez, j'ai une Et voilà, شتو vraiment ماشي شي فرق كبير مي واخا هكاك زوين و اونيتمون هاد لاينر ديال ريفولوشن واعر اي تري ليكيد دونك ما كاينشوفش ليكم دغيا il est très précis, la pointe est très précise. J'ai réussi à faire un trait hyper fin, donc ce qui est génial. D'abord on va dire mascara. On va tester un nouveau mascara de chez MAC Cosmetics, et parce que oui, vous pouvez retrouver la marque MAC Cosmetics enfin les fesses, un truc de ouf. Et du coup, bien sûr, chez le magasin Era, de toutes les manières, je vais vous mettre les coordonnées de le magasin en barre d'infos, la page Instagram d'Yalom, etc., l'adresse et tout. Donc voilà, le mascara Hada fait deux embouts. En fait, on met deux embouts, c'est une seule brosse, mais il a tiré Hada, ça sera une brosse qui m'a fait de la matière pour faire quelque chose de très naturel. Ou il a dit le bout Hada de la matière, vous pourrez faire quelque chose de très voyant. غادي نجرب هذا. Après je viendrai brosser mes cils pour enlever l'excédent de le mascara. Bon, non, c'est la première fois que je teste le mascara. Je trouve qu'il est pas ouf hein, honnêtement. Par exemple, il y a le Better Than Sex qui est indétrônable. من وراه le panoramic lashes ديال Golden Rose qui est indétrônable حتى هو. Mais هذا je trouve qu'il est عادي, il donne pas un volume de ouf ou la longueur de ouf. انا j'ai les cils عامرين au toile, donc زعما je ne vois pas le même résultat اللي كنشوف, sachant que j'ai essayé les deux embouts que ce soit هذا ولا الاخر ما كنشوفش زعما شي résultat واو. donc voilà هذا زعما يقولوا لي اختار ما بين لو Golden Rose وهذا ديال مارك, نختار ديال Golden Rose plutôt parce que vraiment كيعطي un effet ouf, et c'est le panoramic lashes. عقلوا على السميه. بقى لينا les lèvres صراحه est-ce كنقولوا واش ندير ان روج اولا ندير ان نيود اولا ندير ان روج اولا ندير ان نيود. honnêtement je sais pas. انا الخواتاتي مسوله بلاتي بلينا نقولوا لي واش ندير ان نيود ولا ندير ان روج. Je vais vous la vidéo, je pense à dire du rouge. Alors, après plusieurs minutes de réflexion, je pense à dire du rouge. Je me dis que ça c'est trop nude. Donc voilà, je vais dire le rouge, le Red on Me, de Sananas Beauty. Donc voilà. Et voilà, oui, des balles qui valent rien, mais après il est tout à fait totalement mat. D'abord, dernière étape, le fixateur. Le fixateur, ou on tester un truc de chez Makeup Revolution, c'est le Studio Fix. Non, Studio Fix Dialmac, c'est le Pro Fix fixateur Amazing Makeup Fixing Spray. Donc on va le tester. Donc واحد شوش يا بسم الله بعدو ليا باش ندير شي مصيبه. Ils sont vraiment mauvais. Ils sont واحد الريحه فشي شكل. Mais bon, donc voilà. دابا نحيدو هادشي ونمشي نلبس حويجاتي نوريكم لا تونو كومبليت. مازال ما عرفتش اكزاكتومون شنو غادي نلبس الصراحه, وندير لي زاكسيسوار اي تو, و اوسي نديكم معايا لو ميت اب باش تشوفوا الاجواء كي دايرين اكسترا. المهم غندير لكم ماشي لقطات. ليتس جو. Here we are, a million stars floating over our heads.
دابا je m'apprête à partir غادي نخلي ما سير et ma cousine تصور لكم الاجواء داكشي كيفاش غيدوز etc. Donc voilà. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground, 'cause there ain't no stopping us. So there ain't no stopping us. No, there ain't no stopping us. There ain't no stopping We could be flying free, leave our worries below. Safe and sound, no one around. Say the word and we'll go. But baby, we'll fall. Donc enfin دخلت للدار المهم je me suis reposée etc. comme je faisais sur Instagram la story. Je l'ai déjà fait en story Instagram mais je tiens à le refaire هنايا en vidéo parce que واقيلا شحال ما قلتها لكم ما غاديش تقدر وما غاديش ترد داكشي اللي فريمون كتعطيوه ليا au quotidien. Mille merci à toutes les personnes qui se sont déplacées pour moi اليوم. Mille merci à toutes les personnes اللي جاو من مكناس من صفر ومن فاس aussi etc. Coucou toi. شوفوا Mille merci à toutes les personnes اللي تسناو قدام الباب دو ماغازان من 1:30 ساشون كو داكشي كان غادي يبدا حتى ل 4:30 نقصوني بثلاثه السوايع سكي انكرويابل. كنت انا مع 4 لقيت الدنيا حامره قدام الباب دو ماغازان فريمون بقيت ايبايي حتى الناس ديال لو ماغازان بقاو شوكي قالك الناس تيتسناوك من 1:30 ل 2 سكي في فريمون بليزير. ميرسي à vous toutes et tous parce que vous vous êtes déplacés, parce que j'ai cette deuxième parce que vous m'épaulez, parce que vous êtes là au quotidien, parce que بلا بيكم en fait ما نكون والو بلا بيكم ما تكونش هاد لا شين وما يكونش لو كونت انستغرام وما نكونش. Je suis en train de réaliser un de mes rêves donc voilà هاد الهضره كامله نيغوتيها لكم en story Insta. Je me répète un peu mais je tenais à le faire هنايا aussi. J'espère la vidéo تكون عجبتكم. الا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي لايك ou en commentaire كيفاش جاتكم la vidéo. Je peux ندير لكم des meet-ups d'autres villes pourquoi pas مراكش فاس استنى فاس الرباط كازابلانكا عاوتاني اكسترا. نحط يجي هكا باسكو فريمون عييت. فوالا قولوا لينا كومونتير وكي جاتكم aussi هاد لا فيديو هادي اكسترا. abonnez-vous à la chaîne si ce n'est toujours pas fait. وإلا كانت هادي اول مره تطيحوا لي الفيديو ديالي فمرحبا بكم. اختي كتغوت غوص فول. Donc voilà, abonnez-vous et on se retrouve très vite Inch'Allah pour une nouvelle vidéo sur la chaîne. Gros bisous, bye.